Oke, halo baru semua, kembali lagi channel Naruto Review Indonesia. Jadi hari ini admin lagi mau test ride Ninja teman admin, namanya Tridava nih, IG-nya di sini nih ownernya. Jadi ya cuman test ride doang, nambah konten biar YouTube nggak terlalu kosong-kosong banget. Dan mohon maaf nih sebelumnya kalau misalnya nanti videonya kurang ngomong atau gimana, anggap aja ini pure sound karena knalpotnya sangat-sangatlah kaleng dan bacot. Daripada lama-lama udah mau hujan juga, langsung aja kita gas. Oh. Yuk. Ya mohon maaf kalau misalnya suaranya pecah apa gimana, berisik banget gila, bener-bener kurang tegas. Gils, berisik banget gila. Jadi Ninja ini yang dimodif baru dikit, baru knalpot aja. Dia itu sebenarnya pakai knalpot Akra, cuman karena lagi pengen berisik, takut ketutup sama si Supra, jadi diganti pakai yang kaleng. Mohon maaf nih kalau suaranya nggak kedengeran ya. Semoga nih view-nya udah pas ya, karena ini settingan di Supra, takutnya rada ke bawah. Ya motor ini juga tegak sih, jadi ya aman lah. Gila berisiknya. Gila sampai meledak-meledak cok. Gila, motor pemotor berisik banget gila. Ya tapi karena dia custom knalpotnya emang nyari suara doang biar kenceng, ya dia ini bawahnya ngempos, tapi kalau dari tengah-tengah jadi enak. Tapi ini posisi duduknya emang paling parah sih, paling kane daripada CBR. Bahkan Ninja yang dulu pun masih enakan yang ini kan ya. Ya pokoknya mohon maaf kalau suara atau jarang ngomong, ya emang nggak kuat sama berisiknya di motor gila. Langit juga udah mulai mendung, jadi ya kita cepet-cepet aja lah ya. Tesnya bentaran doang, karena nggak tahu mau review apa, karena udah banyak review. Ini nambah-nambah konten doang karena mau nyoba AdSense gimana.
kita muter balik aja karena udah mau hujan. Kasihan motor ganteng, motor sultan udah kinclong, kita kotorin. Gila bacot banget, nggak tahu ngomong apa. Udah suara admin kayaknya kalah sama nih knalpot. Oke, sekarang udah balik lagi di tempat ngopi. Dia yang udah dimodif tuh baru ini pakai hand grip Buick. Terus pakai spool pedok dari WR3 sama knalpot custom. Sebenarnya dia pakai Akra cuma lagi diganti. Sama ini pakai karbon Kevlar sama kayak motor admin dari 999. Jadi segitu dulu buat test ride atau pure sound ini yang gak jelas. Sampai bertemu di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kalau mau follow IG Under ada di atas ini, di kiri atas. Bye bye semua.